cha bagano sopai tonghaika tho cha bagano sopai kachong berainani bagoi chini mokol bai nukhai tongmaya beraina mujungo video rok tisana mujungo photo rok pujana mujungo iko cha bagan ke khatong lai mane chare nunung ya lambiya erata lambiya sambiya ai musare sa musane musane chini da sodot saba no angda ye oi ang ai dia mau nuk cameraman hibo tema hadu suka ko no vlog ro views kada se dal mana ko dia vlog tin kada dal mana ko ni cha bagan luar kan cha bagan Tezak. Hello guys, naro bahai tungbai. Cha bagan. Beren khaksanggo, beren na pede naro. Tabu chung berai nai. Nabi nai tong berai, khaksang ka. Cha bagano chung berai na. Cha bagano chung berai na. Hello tolok cha bagan rok beraibani cha bosok lok paijek yang tongbaikha tamni hige mudi je mantri manoi bini cha phalnani lok yakhai je bekha amoni bagin cha bosok lok tongbaikha amoni bagin chung khanan chimi tiar khai tongo cha bosok lok khonloi mudi jingna bagoi